Sanulala bafazi, ndifuna umfazi oleleyo. Qobelelani bafazi, ndivuke ndatlatsa i-300 apha. Qobelele irayisi, thatha ngama-checkers, ze bantwana bam bahle. Le nto eniyenzayo andiyazi uba niyithatha phi le yokuvimba, niyankala. Athi umntu ulinde ideyithi mama, ulinde ideyithi zanto. Mfazi qobelele, qobelele abantwana babuye esikolweni bahle, hayi le nto uyenzayo. Naku mama ndine-checkers, ndibuya etawuni ndiyoqobelele. Le nto yenu yothi nilinde ideyithi ayikho, akuyiyo mama. Niyasilambisa emizini, niyasilambisa. Uthi umntu mama ulinde ideyithi, ngedeyithi nihlala eyamfitshifitshi enihlala kwezaa K_F_C ngazi uba nixakwe yintoni. Mfazi mama unxibe ijalumani trikedi, ubhule amaqakala, uhleli e-K_F_C uthi ndidleni. Andakaqobelelanga umfazi uthe ulinde ideyithi, kufika ideyithi umfazi uhleli phaa.